Assalamualaikum Sensei. Waalaikumsalam. Saya mengalami batuk, terkadang berdahak, terkadang kering, terkadang kerongkongan meradang dan dada terasa sakit. Herba apa yang sebaiknya saya minum, Sensei? Syukran. Ya. Ada beberapa bahan obat yang biasanya digunakan untuk batuk yang tidak jelas ya. Artinya sebenarnya kenapa nggak keluar dahak ya? Karena nggak ada dahak. Pas keluar dahak ya berarti memang ada dahak. Pas lagi ada dahak. Dan itu tidak bisa disebut batuk berdahak dan tidak bisa disebut batuk kering. Tapi ada disebut batuk. Tapi sebenarnya setiap batuk itu memiliki ciri suara yang berbeda. Batuk angin beda dengan batuk dingin beda dengan batuk panas beda dengan batuk kering beda dengan batuk berdahak. Ciri khas batuk berdahak mesti grok keluar dahak. Ya kan? Batuk kering kling nggak pernah dengan ujung sampai terkencing-kencing kalau malam hari gitu ya. Iya, kalau batuk angin akhirnya itu ada gitu. Ada begitunya. Jadi bukan nggak ada grok. Jadi beberapa bahan obat ini sebenarnya tergantung usia. Saya kasih contoh misalkan Bapak bisa menggunakan satu jari kencur, ya, kemudian direbus, ya, kemudian dengan segelas air sampai mendidih saja, kemudian disaring, kemudian diminum. Ya. Tapi pada kasus anak kecil itu justru terkadang lebih cocok pakai madu. Ya. Artinya di sini bahwasanya orang tua dengan anak kecil itu berbeda. Bapak bisa menggunakan kencur, ya, atau beluntas kalau nggak ada kencur, beluntas kalau nggak ada beluntas kencur. Ya kalau beluntas satu genggam, kalau kencur satu ibu jari. Kemudian direbus pakai air satu gelas, kemudian disaring, kemudian diminum. Dan keseharian minum air serai itu baik bagi penderita batuk. Demikian, dan lo angkat penyakitnya dan bermanfaat bagi para pendengar dan pemirsa yang lain.